guys, ayi ndalama ija imene achakwera amati adzapereka 500,000 kwa mwana yense obadwa kuzatenga after zaka 18 ija abungula fana palipa 50,000 simundikhulupirira watch tikhale ndi zikhwaya zolemera zathu ku Malawi kuno ndipo takonzanso kuti kutsogoloko umphawiwu tithane nawo ndiye mwana aliyense tizimuyikira ku banki akabadwa 50,000 kwacha akadzakwana zaka 18 ndalama ija ikhala itachulukitsidwa chifukwa ndi investment yomsungira adzakhala kale ali ndi mamiliyoni a ndalama ndipo umphawi mwezi sunathe chaka sichinathe sitinavote guys like ndrama chapungulasi like come on guys ndrama mapungulyanji ena pamene anali ndi plani kunena kuti anawo tsopano ambe kukhala nawo plan ndrama chamapungulaso like how why mwapungula ndrama chifukwa chani I know, come on guys. Yeah. Guys, I don't think I see what I'm thinking. Like, okay. Oh. Are you thinking what I'm thinking, guys? No. Come on, like, guys. Okay, I'm gonna tell you two things. Ndikuza zinthu ziwiri on a psychology perspective. Mene psychology imanenera. Kuli zinthu ziwiri zimene ngakambe. One, amanena kuti ngati okay, amanena kuti when you tell the truth, you don't have to remember. Munthu ukanena chilungamo sukuyeneranso kuti next time uzakumbukire. Munthu ukanena chilungamo sukuyeneranso kuti next time uzakumbukire. Uzangoyankhula olupopanda kukumbukira. Sentence imene ku psychology imatanthauza chani? Imatanthauza kuti iwewe ukanama it takes a lot of energy. Zimafunika mphamvu zambiri ku ubongo makamaka brain energy especially. Zimafunika ubongo ukhale wamphamvu koopsa kuti uzikumbukira bodza lija. Nthawi ndi nthawi ufali masinthasintha bodza lija limakumana ndi ma facts reality nde bodza likamapangidwa question likamafunsidwa bodza lija umenena kuti uzikumbukira komanso zipezanso njira zina zothawiraso kuti iya ujeni mwakuti right. Munthu ukangonena bodza tingoyerekeza inuyo mukudziwa inuyo ndine tinanamapo like kunama aliyese definitely ananamako either chifukwa cha mantha kuopa kuti zosala zake zikhala zosakhala bwino kapena manyazi munthu umanama right. Nde koma bodza sala bwino siri kuti komano inu ndine tinanama aliyese ananamako ndeno chimachitika ndi chani munthu ukanama. For example inuyo leroli ndakufunsani how old are you, akulu mundi zaka zingati. Ngati inuyo zaka zanu zili 20 for example nde inuyo mwanama mwazika pa mwina mufa mwoneka akulu nde mwazika pa 24 tingoyerekeza. Next time ndikazakufunsaninsoni after 1 week mundi zaka zingati mukuyenera kuti mudzakumbukire bwinobwino kuti munandiuza kuti chani right. Nde bodza limafunika kuti uzikumbukira nthawi zonse and ukakhala kuti uli na chilungamo sumayeneranso kukumbukira. That's why sentence imanena kuti when you tell the truth you don't have to remember.
ukanena chilungamo sofunika ukumbukireso yayi. Amweni, how old are you? I'm 20. Oh, 20, yeah. Kaya mbuyo mnanduuzapo, kaya suna nduuzepo, sukuena suru ukumbukireso yayi. Because it's fact. It's a reality. Nijulungamo chake chakaniyo. Then you just tell like amweni kodi dzulo mati masazi kuti mupita kunzuzu. Ngati ndiyola ndo unalipode upita kunzuzu. Yes, umangoti yeah. Ndiri kunzuzu pano. Because it's a truth. Kama nuka kauruma nama. Nde tomorrow you have to remember kwambiri. Ubongo wako kuyenera kukhala utani. Then you don't have to change. Okay? 1. Nde bodza limapangitsa kuti I don't know. Number 2, psychology rimene kupusana pano. Akuti munthu amene zokamba zake ndi zochita zake zimasiyana nthawi zonse. Zokamba zake ndi zochita zake zimasiyana nthawi zonse. For example, amwene ndibwanza kutengene 2 o'clock ndi khandili 1 zakutengane. Tipite kwakuti wakuti. Munthu uja mandikira sanabwere. Wakupasana excuse. Amwene makuti apa Cyclone Friday. Apa inkhondo ku Ukraine kuti inkhondo. Fine. Munthu uja mawaso abweraso. Amwene ndikubwesani keke ya birthday yanu. Mawaso sanabweretse obadikira sanabweretse. Afterwards kena kwayambe papa mana ipaza kuti nde psychology teaches you kuona kuti imakuphunzitsa kuti that person iweyo you should no longer trust his words. Usazakhulupirileso mawu ake. Zimene amakamba sazakhulupirileso. Koma trust his actions. Uzingokhulupirira ma actions akhe kuti iye akukamba kuti yani. Ndezi mzuri zimene zonso. Anyway, ndiyeno tibwereso pano ku 500,000 malawi kwacha kuti nkhani imene ikuti bwanji. Guys, thank you so much. Tikubwesani Dr. Lazaro amene atipatsire uthenga umene kuti ndi 500,000 kwa mwana wina aliyense. Koma oyamba ajaso ndi Dr. Lazaro as well. And I don't know which is which. Guys, thank you so much for loving the cameras. Invest deposit ya ndalama 500,000 nkhani ije ya tsogolo account yomwe izitsegulidwa mwana aliyense akangobadwa ndikumamsungira ndalamazo mpaka nadzafika zaka 18. Akafika zaka 18 akhoza kukhala ndi access ku ndalama zimenezi. Yeah. All right. Yeah. So no tango organizar. Mmene azifika zaka 18 ndalamayo idachulukitsidwa kukwana mamiliyoni. Ndalama yena sisi kuwasangalatsa chifukwa akuti ndalama yoti sadzazipeza mwayi umenewu muzitenga kuti koma mwayi wake mwakuti ndalamazo wena aja amakonda kusolola sazisolola apa. Ndalamayi ena sikuwasangalatsa chifukwa akukanika kumvetsa chifukwa ganizolo silawo
poyamba pomwe ndiye sangalimvetsa chifukwa nzosadabwitsa kumvetsa kuti niyendetsa bwanji, koma mudziwe kuti popeza wena sanaganizirepo zimenezi nzosadabwitsa kuti asazimvetsenso. Dziko lamvetsani, dziko lomangodya chuma chake ni dziko lopanda tsogolo. Ndiye mwana obadwa amene wangobadwa kumene nayenso ndi Mmalawi, ndiye zoti anthu azingomdyera chuma chake nkudzamsiya mu msampha wa umphawi ndi ngongole. Ine ndikuti zithere pa ine. Tikubweretsa sovereign wealth fund ya ndalama za migodi, ndalama za carbon credit, ndalama za export Mega Farm. Ndipo mwana wobadwa Mmalawi tizimgulira kapena kumsungira 500,000 yake yakuti wina asaidye iyayi. Ana amenewa adzakhala woyamba kukhala wopanda olo mmodzi wa iwowo amphawi Mmalawi muno. Ndafia ndiye olotsutsa chotani izizi zikuchitika ndithu, ndipo malamulo ake tikhazikitsa kuti nonse mudziwe kachitidwe kake, komanso kuti mudziwe njira zonse zomwe tikuyika kuti tiletse wonse wofuna kupanga abuse program ngati imeneyi kuti asapambanenso. Ndiye ngakhale anthu opanga phokoso pa nkhaniyi alipo.